Inuusioq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Takussavarsi. Naa, asuli una. Aap. Uaniippoq. Aap. Una. Ila una. Aammaluunniit qalipaaterpassuit. Oh my god. Oh my god. Una atugara tujuuluaraq. Qalipassavat. Ja. Angitikkusukkukku. Imaattoq aallartittoorneq. Mikisuaraannginnartaruna. Naa, kisianni tupalaarpunga qalipaatit takullugit taama amerlatigisut. Maani inuusiorumi qalipaallaqqinnginnerpaaq qalipaasussanngorami. Kisianni ajunngilaq. Naatsorsuutigaara assigeqqissaassagaa. Aappi. Aallartiinnarpunga ilaa. Aam. Puigorikitut aana takusinnaavara. Aappi. Aana, aap. Qernertormioq arnaq. Kusanaq. Taartumiamilik. Aa, nå, taamatut oqartarpat. Ja. Taartumiamilik. Ja. Nå, yes. Ullumikkut aamma assigiinngitsunik takusaqalaartussaavugut. Ja. Ilaatigut ikasarneq. Tassani isiginnaagassialiortuusaartaratta nangeqattaartoq. Soormi puigoriit qanoq ateqarnersoq? Aaqqilaaruk skærmia qamittarunnaartillugu. Aa, qanormaa iliortarpat? Taava? Sunagooq. Sunagooq ateqarpoq. Sunagooq. Sunagooq takusaqarfigiumaarparput. Kinguninngualu Naja aamma illoqarfimmi apersuiartulaarnikuuvoq. Tassanngaanniillu aamma taanna aamma takusaqarfigiumaarparput. Ja. Erininni taanna takunissaa. Pissutigalugu. Ai, massakkut oqaatigerusunngilara. Kisianni, ja. Inuit isummersornerat torrattupilussuugami. Taamaammat qilanaaqaanga taanna takunissaanut. Immaqami oqarsinnaavit sumut tunnganersoq. Okay, ila immaqami oqariginneruma. Tassa, okay, aperilerpakkit. Aappi. Illit. Uanga. Inuusuttut ulluat. Qanoq, ila meeqqat ulluat malunnartinneqartarpoq, meeqqat ulluat. Aappi. Taava, inuusuttut ulluat. Taamatut aamma malunnartinneqartartuuppat, taamatullu ateqarluni inuusuttut ulluat. Illit taanna qanoq, ulloq taanna qanoq immersussagaluarpiuk? Asuki, inuusuttut soqutigisaat aallaavigalugu toqqilaaruk. Inuusuttut soqutigisaat aallaavigalugu nammineq immersueqataatillugu. Imaluunniit, ja. Qanoq? Tassa immersueqataatillugu. Suna immigassaagami? Tassami ulloq qanoq imaqassanersut, sulerissanersut. Imaluunniit. Aap. Ja. Ja. Ila meeqqat ulluanni assigiinngitsorpassuarni aamma sammisaqartitsisoqartarpoq. Taava inuusuttut ulluat. Qanoq imaqassagaluarpa? Uanga nammineerlunga isummersussaguma. Immaqa. Ila inuusuttorpassuuvugut. Inuusuttorparpassuuvugut. Aa. Ai, nipilersugaa eqqaagiga. Issiavugut inuusuttorpassuulluta ataatsimoorluta. Maali, aaqqilaaqqut qamittarunnaartillugu. Ilami qanoq aaqqittaramikkit? Indstillingikkut. Aap. Nå, aaqqinnerani, Sunagooq, aat siulliutereerparput. Aap. Sunagooq takoqatigu. Takuarput, en, to, tre, nu. Maaniiginnarniarpat? Uangaku. Ja, aallartilerpugut. Piaarpisi? Ja, una. 20 sekunder. 20. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Takanna. Sunagooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Juunip aallaqqaatigivaa. Isumaqarporlu meeqqat ullorigaat. Inuusuttut illersuisoqarfianinngaanniit allagarsinnikuuvugut. Tassa inuusuttut pisinnaatitaaffii pillugit. Sui. Naammagittaalliortoqarsimasoq. Sunagooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallartereera. Ja. Ullumikkut meeqqasi, meeqqagut nuksortissavasi. Meeqqat salliutittuarneqarnissaat ullumikkut Juunip aallaqqaataani ersarissarneqarpoq. Meeqqagut. Piniartorsuaq. Meeqqasi siunissaraagut. Kisianni uangaana. Ja. Nå. Inuusuttulli puigorneqarumanatik naammagittaalliorput. Naammagittaalliutigaat meeqqat ulloqarpata sooq aamma inuusuttut ulloqinngillat. Ja. Qanoq pineqarput tamanna? Inuusuttut isumaqarput pisinnaatitaaffiannut ilaasoq inuusuttut ulloqarnissaat. Tamannalu pillugu inuusuttut katillugit 15 atsiorsimapput ulloqartilerumallugu. Ulloqartilerumallugu. Sumut killippusi? Naalakkersuisoqarfimmut saaffiginninnikuuvugut inuusuttut ulloqalernissaat piviusorpalaarnersoq paasiniarlugu. Naalakkersuisoqarfimmit akineqarnikuuvugut toqqaannaq peqataasoqarumanngitsoq kisianni allakkatigut akinikuuaatigut. Issuaaneq aallartippoq. Piviusorpalaanngilaq. Ullummi tamaasa inuusuttut ullorivaat. Tamattut. Piviusorsiorpalaanngilaq. Ullummi tamaasa inuusuttut ullorivaat. Kimilimmik. Soorlu. Aatsaat. Qitinerlorlugu. Nå, tullianut ingerlaqqeriarutta. Olsenertartut Kattuffiat ullumikkut meeqqanut tulluarsakkamik Olsenissutaasinnaasumik saqqummersitsipput. Taamaammat versuit pingasut naggat Olseni nuannerluinnartoq naggat gl-ikkut malinnaasinnaavusi. Ja. Tassanilu inatsisit nutaat taakku takusinnaavasi. Tassa meeqqanut tulluarsakkat Olseni nuannerluinnartut. Massakkullu silassaq. Sofia Enoksen, sila qanoq ippa? Naak silaveqeqqa? Aajuna. Illit aamma aajuna. Malugiviuk? Ja. Uangami sumiippa? Ullumikkut silagippoq. Silagippoq. Meeqqat ulluat. Tassa. Pilluarnerujussuaq. Naa, sunagooq. Tamaanga killeqarpoq. Naanialerpoq. Silavit qeqqa. Unnuk. Aamma uanga aana. Naalluarisiuk. Malugisigu. Ajunnginniarisi. Tusaqqikkumaarpugut sunagooq tulliani aallakaatinneqalerpat. Silassarlu tamaanga killeqarpoq. Wow! Nuann. Tack. Uanga tassani piviusumik illakusulerama. Illarusulerlunga assorujussuaq. Tassoo. Taava. Immaqa piariliuppara immaqa. Aana. Okay, ajunngilaq. Suna amigaatigaajuk? Tasseqartaruna takunngitsoorsimavoq. Ajunngilaq. Nå, kisianni. Nå, uanga isummersortunga aamma. Ja. Ja. Nå, appikkaluartunga una issiavugut inuusuttorpassuulluta ataatsimoorluta. Tuttu. Tu, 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 tu. Utoqqartatta isumaani. Malik. Qanormaa taanna. Nuannersorujussuuvoq. Kisianni siunertaalluni ikioqatigiissasugut, inuusuttut, inuusuttorpassuusugut ikioqatigiilluta, kaammattueqatigiilluta, nunarput kivillugu, taavalu, ja, maligassiueqatigiilluta. Soorlu aamma, ja, immaqa saqqummiisoqarsinnaavoq. Kisianni tassa taakku inuit aamma allat, Najap apersoriartornikuuaa illoqarfiliarluni, inuit aamma tassani isummersorput torralaartukasinnik aamma nuannersunik. Ja. Inuit illit sumut killippit? Uanga ingerlalluartorujuuvunga. Misigileriasaarpunga ingerlallualerlunga. Aap. Assitaa takoqqilaassavarput. Tada. Tassa arnaq taartumik amilik. Aammaluunniimmi ajornarnersiussimagaminnga. Kisianni ajunngilaq, uanga suna tamaat sapinngilara. Immaqa. Nå, ullumikkut meeqqat ulluat aamma. Taamaammat meeqqanik isiginnaartoraaruni meeqqat tamassi meeqqat ulluanut pilluaritsi. Nuannersoq. Ja. Nå. Uagut meeqqat ulluanni inuusuttut ulluattut aamma takorluukannerparput pissutigalugu eqqarsaatigilerlugu inuusuttut ulloqartuuppatamita ila qanormita. Ajunngilaq. Pisoqartassagaluarpa. Ja. Immaqami takusaqarfigiinnarutsigu. Ila. Ja. Ja. Atagu Najapaarnuun illoqarfimmi apersuiartortoq takulaariartigu. Wacha. Hihua. Nå. Ullumikkut tassa meeqqat ullorivaat. Meeqqat ulloq nuannertuaannarpoq. Kisianni inuusuttut aamma ulloqartuuppata. Ullormi taava taanna qanoq atorneqartassagaluarpa. Tamanna pillugu inuit assigiinngitsut apersullattaassavakka. Malinnaarujoorisi. Hans Frederik, inuusuttut ulloqartuuppata, ulloq taanna susoqartassagaluarpa? Inuusuttut namminneq soqutigisatik apeqqutaassuunersut aaqqissueqataanissamut ingerlatsisinnaagaluarput, soorlu massakkut aamma meeqqammiatagut ulluanni inersimasut meeqqasusinnaanersut aaqqissuuttarpaat, kisianni inuusuttut namminneq immersueqataakkutsigu soorlu aaqqissuussisinnaagaluarput tassani pitsaassagaluarpoq. Uanga siunnersuuterusukkaluarpara soorlu immaqa qanormaa. Nalunngisakka naapertorlugit paasinikuusakka nunat allani assersuutigalugu Japanimi soorlu. Meeqqat iluarsaasisarnerat soorlu første klassiminngaanniit qummut. Ja. Tassanngaanniit ilinnialerlugu soorlu iluarsaasisarneq. Soorlu good manners soorlu tamakkua. Taakkua siunnersuukkusunnartaraluarput meeqqat atuarfianni. Ja. Ja. Nukaateq. Joo. Inuusuttut ulloqartuuppata, ulloq taanna qanoq imaqartassagaluarpa? Soorlu immaqa imaqarsinnaagaluarpoq inuusuttut ulloqartuuppata, immaqa inuusuttut soqutigisatik aallussinnaavaat assigiinngitsut takutissinnaasat arlaat nammineq piginnaasat immaqa nipilersornikkut eqqumiitsuliornikkut. Kisianni ataatsimik aaqqissuisoqarsinnaassaaq immaqa tamakku takutitserusut immaqa takutitsillutik. Ullumikkut inuusuttut killiffiat naapertorlugu soorlu kakkaak qiviarutta arnat pisinnaatitaaffeqarfigeqqallaramik oqariartuuteqartarnikuuvoq. Isumaqarpunga aamma ullumikkut inuusuttorpassuit oqariartuutissimannik ulikkaaraluartut ilaanni nunap qiviaraanni inuusuttunut imigassartortuungatunut timersortuungatunut suffeqanngilanunnarpoq. Periarfissaqartitsinngilaq. Isumaqarpunga inuusuttut aamma ulloqartuuppata oqariartuutissanik ulikkaaraluartut. Yes. Sorpassuusinnaapput kisianni uanga siunnersuutissagaluarpara. Inuusuttut ulluanni immaqa festivalertitsisoqarsinnaavoq angisoorujussuarmik. Arlalippassuarnik assigiinngitsunik imaqarsinnaavoq taanna festivaler, det kunne være musik, taavalu timersorneq, allanillu sammisaqatigiinneq. Pissutigalugu inuusuttorpassuit ullutsinni avissaaqatikaasarnermik. Ja. Taava immaqa soorlu ataatsimut naapisimaarluni. Taava ulloq taanna nipilersuutinik tusarnaaqatigiilluni imaluunniit nerisussaqarsinnaavoq imigassat. Bare sådan en hygge inuusuttut dag. Ja. For unge mennesker. Ja. Sooruna illit isumannik pingaaruteqarpa inuusuttut ulloqassagaluarpata? Taakku pineqarpata soorunami aamma taakkua soqutigisaat aallunneqartariaqarami ila ullutsinni qangami sanilliullugu ullutsinni inuusuttut soqutigisaat pissutsit allarujussuupput taava ullutsinni naleqquttumik aamma tamakku aaqqissuuttariaqarput imaanngitsoq qanga imaakkami taava qanga taava qangatujussapput. Suut taama allanngoriartoq. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Illillu qujanaq. Inuusuttummi meeraannaanngikkaluartut. Inuusuttut ulloq taanna sulerisussagaluarpa? Inuusuttut soorlu qanoq takutitsilluarsinnaanissaat meeqqanut, meeqqat ila inuusuttunngortussaagami aamma taava inuusuttut siuarsaaqataanermut immaqa ilaanerusinnaagaluarpoq nunatsinni imatut takussaavallaannginnami uanga takusinnaasannik. Yes, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq. Illit isumaqarpit inuusuttut ulloqassagaluarpata pingaaruteqassasoq? Tassa pingaartinneqarsinnaavoq assigiinngitsut inuusuttut aamma amerlasartigisut arlaannik piginnaasallit. Ja. Taava soorlu potentialeqarpoq sukujuppassuit saqqummersinnaasut. Yes, qujanarsuaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq. Illit isumaqarpit inuusuttut ulloqaraluarpata, ulloq taanna pingaaruteqartoq? Suu, sunaluunniimmi soorlu meeqqat ulluat meeqqanut pingaartinneqartarpoq, inuusuttut ulluat aamma immaqa inuusuttut nammineq sanaarfissagaluarpaat, qanormita tassagaluarpaat. Soorlu aamma arnat ulluat tamakku tamaat taamaanneqartarnikuupput. Yes, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Illillu. Illit isumaqarpit inuusuttut ulloqartuuppata pingaaruteqassasoq? Pingaartissagaluarpara inuusuttut amerlasuut qanormaa, orniguttartuugunik. Taava inuusuttorpassuit immaqa pingaartilissagaluarpaat. Aa, kikkut tamarmik taakkunngarput, taava taakkunngartariaqarpunga. Ja. Yes, qujanarsuaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq. Ja, qilanaaralugu nuanneq. Piariiliivinnerlutimmita. Misigisimavunga piareerlunga. Aa. Kisianni naluara qanoq. Takoqqissaviuk? Aap, takoqqilaarlara. Uu, kinaannaangassaanngilaq. Tulluusimaarsinnaagunarpoq. Kaa takorusun. Kisianni imminut uanga nersualaarusuppunga. Uunaqqinneq. Ja. Imaat, takulerukku ima qalaalaarina. Sooruna? Taava takusinnaavoq taannaasoq. Okay. Aap. Takorsuppiuk? Imatut. Ja. Aam. Alakkarsuppiuk? Imaalaarpara. Imaali. Maali. Laarpara. Aa, issiavimmi. Wow! Uku takusinnaanngorpara angivallaartut atorsimallugu. Suna? Ujameriniagaa. Suna? Ujameriniagaa. Susoq? Imaattoq. Penseli angivallaartut atorsimallugu. Nå. Assa. Takuuk assigiittupilussuugaluarput. Tassa eqqarsarlunga naammassiniarsariniarpunga aallakaatilerput naammassinnginnerani. Aam. Tassa ima kursusernikuugama uanga. Kursus? Suu. Sumi? Speed painteriugama uanga. Ha? Speed painter. Suugami? Tassa sukkasoorujussuarmik qalipaasartoq. Aa, speed painter. Suu. Taava soorlu minutsit iluanni ilaannikkut periarfissitittarluta qalipaapallannissamut. Aa. Okay. Oqarsinnaavunga eqqumiitsuliaasoq. Eqqumiitsuliangaqaaq. Ja. Uanga torrageqaaq. Ila. Aamma assigeqqissaanngikkaat torraasa. Qaa. Assigeqqissaanngilaq. Oqarfigakkimi kisianni imaalilaarlutit. Taku taamaalaaruit. Quluerpallaqaanga. Taamaalaaruit. Ja. Taava qiviaruna taamaaleqalaarlutit. Suu. Assi taanna qiviaruk taamaaleqalaarlutit. Kinaannaagassaanngilaq. Ai. Nå, imaallaat naammassivara Inuushow naannginnerani. Una qassigama aallakaatis-. Nå. Atsertigu. Immersueriorumaarparput aamma tulliani ulikkaarniarsaralugu. Taava aasaanerani unikkallarutta takujumaarparsi naammassippat qanoq isikkoqavinnersoq. Ila. Ja. Nå, Inuushow. Naanalerpoq. Takoqqikkumaarpugut. Ajunnginiarisi. Bye. Tassa najunna. Uanga torrageruloq. Tunniutiinnaleraluarpunga. Aa. Suu. Uunga killillunga imaallunga. Qanoq titarta. Qanoq qalipassuk. Taava uku imaallaat. Taamangaannaassuara. Taava kisianni Nuja imaattorakkit. Wow. Kusanaq. Uani aatsaat iluamiilerama. Qanormita ila inerneqarumaarpa? Ila. Wow. Kæmpe fejl.